Helo a chroeso i fideo fydd yn eich helpu i weithio'n fwy effeithlon o fewn Microsoft Word gyda'r bwriad o arbed amser yn y pen draw. Beth cyntaf dwi'n mynd i wneud yw trial ateb rhai o'r cwestiynau sydd ar y gwaelod fan hyn. Yr un gyntaf, sut allaf edrych ar ddwy dudalen ochr-wrth-ochr, rhywbeth byddai'n ddefnyddiol iawn i ddisgyblion ac i athrawon. Beth cyntaf dwi'n mynd i wneud yw agor y ddwy ddogfen. Mae un yr agor yn barod, dwi hefyd yn mynd i agor yr ail un, dwi am weld ochr-wrth-ochr. Os ewch chi wedyn i fyw a fyw side by side a dewisiwch y ddogfen arall, ddicsech chi weld ochr-wrth-ochr a dyma nhw. Dwi'n nawr yn gallu gweld nhw ochr-wrth-ochr. Fe sylwch chi lan fan hyn bod y botwm yma synchronous scrolling arno. Mae hynny'n golygu gallech chi weld y ddwy ochr-wrth-ochr yn sgrolio lan y lawr ar yr un pryd. Dwi ddim am hwnna arno am nawr, felly dwi'n mynd i glicio i ffwrdd a nawr dwi'n gallu gweithio ar y ddwy ar wahân fel petai. Dyna'r un gyntaf. Yn ail, fe sylwch chi bod y llinellau coch yma dros y lle i gyd. Mae'r mwyafrif yn ei newid o iaith i'r Gymraeg, reit sydd yn bosib. Mae os ydych chi am ffordd felly haws o gael gwared y llinellau coch yna, a dydych chi ddim am chwilio am wallau. Ewch lawr i Options, so File, Options, a wedyn Proofing, a wedyn clicio rhain i ffwrdd. Check spelling as you type, mark grammar errors as you type. OK. Cofiwch allwch chi wasgu pause ar y fideo yma unrhyw bryd os ydw i yn symud yn rhy gyflym. Wrth symud ymlaen, licsen i ddangos rhai shortcut keys i chi sydd yn medru helpu tipyn wrth weithio yn Microsoft Word. Un o'r hoff rai fi, sa'n pethau chydig yn fwy o faint fan hyn, yw hon fan hyn sydd yn gallu lleihau maint ffont neu cynyddu maint ffont. Felly sylwch chi Control a wedyn clicio ar y botwm na sydd ar bwys y llythyren P i'r dde'r llythyren P ar eich allweddill. Felly jyst i brofi hyn, os na i ddewis y darn yna, dwi nawr yn mynd i wasgu Control a'r botwm ar bwys y P, a sylwch mae e'n lleihau y ffont ychydig. Os wasgau'r llall ar yr ochr dde eto, mae e'n cynyddu'r ffont. Dwi'n gael hwn yn gret, yn enwedig os ydych chi'n gweithio fewn text boxes er enghraifft ac yn trio cael rhywbeth i ffitio. Dwi'n gael hwnna'n ddefnyddiol iawn. Un arall defnyddiol iawn yw F4 sydd yn ailadrodd gweithred. Felly sawn i lawr fan hyn, repeat action yw e. Os na i benderfynu wneud hwn i gyd yn bold wedyn ni, felly dwi'n mynd i wneud y shortcut key Control B, a dyna fe fyna yn bold. Os clicio ar y box yma nawr, a just clicio ar F4, dyna fe'n gwneud hwnna'n bold. A dwi'n gweld hwn, yr F4 yma'n ddefnyddiol iawn, os ydych chi er enghraifft yn newid text boxes fel hyn, neu lluniau, delweddau, images, i fod yn in front of text, er mwyn medru symud nhw'n beth i lle. Dwi'n defnyddio fe wedyn yn ymal a clicio ar y bocs arall sydd wedi diflannu rhywle, ac yn gwneud hwnnw wedyn yn in front of text hefyd. Dwi'n gweld hwnna'n ddefnyddiol iawn. Jyst er mwyn cael y bocs na nôl, dwi'n mynd i wneud Ctrl Z i wneud undo, jyst i cael popeth nôl yn yr un lle fan hyn. Ctrl Z hefyd yn ddefnyddiol iawn. Y format painter ni'n dwi'n defnyddio'n rheoledd a dangosau chi fel. So drwchai lan fan hyn a penderfynu o dwi'n hoff iawn o arddull y darn yna o'r text, ond dwi am i weddill yr gan fan hyn i fod yr union rhywun peth. Beth dwi'n mynd i wneud yw just clicio fan hyn unwaith, mynd i File, nid ffail, home dylsen ni ddim mynd i home, a clicio i nôl fan hyn. Unrhyw le yn y darn dwi'n hapus gyda'r arddull o ran maint ffont neu'r math o ffont. Clicio'r format painter. Beth mae hwnna'n gwneud yw dweud wrth y cyfrifiadur, reit, dwi'n hoffi'r arddull na. A wedyn os cliciau o flaen y darn yma, a wedyn dewis, select y darnau eraill, fe wneith e union yr un peth i'r darnau yna. Felly mae fe'n cysoni pethau ac yn gwneud pethau'n haws felly i weithio ar. Felly format painter hefyd yn un ddefnyddiol tu hwnt. Jyst mynd i fynd nôl i gael nhw'n ochr-wrth-ochr i gofio beth arall dwi'n mynd dangos. Siw bod nifer o'ch chi'n deall taw. Control A yw select all. Mae yna rai pethau defnyddiol eraill fel os ydw i am dewis un frawddeg, a jyst wneud Control a clic. A na i lan fan hyn. Dwi'n mynd i clicio Control a clic. A mae'n dewis y frawddeg i fi. Yn yr un modd, os cliciau tair gwaith, fe wneith e ddewis y paragraff cyfan. Felly dyna beth sydd ddech chi fan hyn. A wedyn yr un ola, felly fan hyn o ran shortcut keys. Os
So ydych chi weithiau yn gorfod tala eich bus lawr a mynd fel un iawn ar draws eich sgrin i greu llinell. Os newch chi fe tair gwaith, so rhoi'r hyphen yna mewn tair gwaith, 1, 2, 3, a chlicio'r enter, bydd e'n creu y llinell i chi ar draws y dudalen. So dyna rhai pethau defnyddiol fyna gobeithio i chi. Ewn ni wedyn i ateb rhai cwestiynau sydd fan hyn. Un ohonyn nhw sy'n dod lan falle'n amlach gyda'r plant hena yn yr ysgol yw sut allaf ychwanegu tudalen ar ffurf landscape yng nghanol dogfen. Felly os ewn i'r ddogfen yma, sydd yn portrait ar hyn o bryd, fe welwch chi hynny, felly ar y diwedd byddwn ni am ychwanegu un dudalen sydd ar ffurf landscape. Felly beth ych chi yn gwneud, sylwch chi ar y sylwadau fan hyn, chi'n mynd i page layout, chi'n mynd wedyn i breaks, mae hwn yn fwy dwi'n meddwl, sydd fan hyn, wedyn i next page, sy'n creu tudalen nesaf, a yma wedyn allwch chi newid yr orientation i landscape. Iawn, sylwch, mae gen i chi tudalenau portrait ar y top, landscape oddi tano. So ydych chi wedyn am fynd nôl i portrait, chi'n gwneud yr un peth to, chi'n mynd i breaks, next page, orientation, portrait. Fe ydych chi nawr, portrait, landscape, portrait. Yn gweithio bod chi'n gweld hwnna yn ddefnyddiol hefyd. Nesa, cyn cloi. Dwi'n trio cofio beth sy'n yma. Os ydych chi yn derbyn rhai dogfennau sydd wedi cloi megis rhai gwaith cwrs, mae yn bosib i ddadgloi nhw. Iawn, siŵr bod chi'n gyfarwydd iawn ar math hyn o ddogfen. Mae'n anodd iawn i ysgrifennu mewn yn y darnau yma, neu mae pethau newid yn llwyr. Beth sydd eisiau chi wneud yw mynd i review, i restrict editing, ac yn syml iawn stop protection. Bydd hwnna nawr yn fy ngalluogi i ysgrifennu mewn fan hyn yn haws, a gwneud yr holl bethau dwi am wneud megis rhoi enwau disgyblion mewn marciau ac yn y blaen. So mae hwnna'n un peth dwi wedi gweld yn ddefnyddiol iawn hefyd. A wedyn i gloi. Sut allaf ychwanegu symbolau yn hawdd? Dwi'n siŵr bod mwyafrif chi yn gwybod fel i wneud hyn, ond rhag ofan eich bod chi ddim. Ewn ni nôl fan hyn i hen wlad fy nhadau. Os byddwch chi enghraifft, newn ni ysgrifennu brawddeg mewn fan hyn rhywle, am ysgrifennu rhywbeth yn y Gymraeg fel, dwi'n trio meddwl am brawddeg, rhywbeth fel yn ôl i'r gêm, ond fel arfer beth byddwch chi'n gwneud yw yn ôl, lle gadael y to i ffwrdd neu'n goffo mynd i insert symbol. Gadewch i ni gael wneud hwnna bach yn haws. Os ewn ni i insert, os mae eisiau to ro, draw i symbol, fel arfer mae pobl jyst yn dewis un o'r rhain, ond os ewch chi more symbols, a dod o hyd i'r symbol, sef yr O fyna, wedyn shortcut key, a mewn fan hyn, rhowch eich shortcut key newydd. Felly i O, er enghraifft, dwi'n rhoi control, jyst yn clicio'r O gyda control, dwi'n dal ar ddoi allwedd lawr. Wedyn assign, a wedyn close. Ar yr un pryd, os dwi'n ysgrifennu yn ôl i'r gêm, bydd eisiau E arna hefyd, lle dwi'n mynd i clicio ar yr E, shortcut key, a i hwn dwi'n mynd i roi control E, dyna shortcut key newydd. A tra bod chi wrthi, mae'n rwyddach weithiau i jyst mynd trwy'r E's a'r E's a'r W's a popeth ar yr un pryd, fel bod y shortcut keys i gyd gyda chi, control W ac yn y blaen. Y dwy funud mae'n cymryd. Dwi'n mynd i gau hwnna nawr. Beth dwi'n mynd i wneud nawr, mae eisiau to ar yr O, dwi'n mynd i clicio'r control O, a dyna fe yn ymddangos. Yn ôl i'r G, ni'n gwneud control E, yn ôl i'r gêm. Mae hwnna'n aros ar eich cyfrifiadur chi tra bod yna, nes bod chi'n cael gwared arno fe am ryw reswm. Wedyn, yr un olaf yn 10, edrych lawr i'r gwaelod fan hyn, sut allai ddileu pethau sydd yn boindod, felly weithiau bod chi'n gweithio'r ddogfen a ydych chi ddim yn gwybod beth sy'n mynd mlaen a pam dydych chi ddim yn gallu dileu ambell i beth. Os ewch chi i home, a fan hyn i show, neu hide, mae'r pethau yma yn ymddangos, mae'r rheina'n golygu bod paragraff newydd, chi wedi gwasgu enter ar ôl e, a dyna sy'n digwydd fyna. A mae'n weithio bod jyst yn helpu chi ddeall beth sy'n mynd mlaen. Fan hyn, mae'r saith fyna yn golygu bod tab, a mae page break fan hyn. Felly mae'n haws weithiau i ddileu pethau, a mae chi'n gwybod beth sy'n mynd mlaen, a mae'n rwyddach i ddileu page breaks. Felly dyna fe, gobeithio bod y fideo wedi bod o helpu chi.
a'r ddogfen. Pob hwyl!